Déwa Ratu, ramé luar biasa. Tepuk tangan untuk penonton. Déwa Ratu, nyén né ngadén kéné penontoné. Sinah penonton penasaran. Kéngkén ya drama lansia jani. Aduh, di kéné-kéné kadén sing iba suba ngelah cucu. Beran ajak nu kan masih kadén iba bajang cenik. Ah, aduh, bé bapak né mabaju selem to aéng kedék né. Aduh, pasti kadén né raga nu bajang asli lo. Aduh, nah tan kéngkén, jani, yén di tengah kalang né jag asli bajang. Kalau yén jumah ba ada. Aduh, jag prajani masruyep pang bayué. Di kéné-kéné ba, Déwa Ratu di bisanja ngipi kanti. Aduh, kéngkén iraga kal ngigel di Art Center, oh, gitu. Nu ya bayu gedé jeneng gitu. Né ba lantas ngiring nak bajang. Ida Dwagung Istri Bédawati. Masemeton lantas sareng Ida Dwagung Istri Larasati. Kéwala Ida nak masemeton tumin. Ajin masemeton tumin Déwa Ratu. Lulut asihné masemeton. Kéwala ibuné da berbeda kenehné. Yén kéngkén kadén to, di kéngkéné Ida Dwagung Larasati bén sayang anggo, di kéngkéné bén jelék anggo. Né ba sing kekeneh ban. Yén okané ba curu okané mirip ja, yén bajang-bajang jani nak sing dadi atur. Ané tua bebé, pang kéné, pang kéto, pesu sing dadi, kemu sing dadi, panakné ba jeg mlilan, mlindeng. Di kéngkén-kéngkéné bén, saget ba di kamaré bén ngajak nak muani. Orang sing kén méméné kéto. Iraga lén pidaneng, kadi rasa nyledetang batan sipah sing juari. Aduh, yén jani lén, kuala nyén makita to kemu. Yén né muani makita kén né luh, né muani melali sik né luh. Yén né luh makita sik né muani, saget di kamar né muani mengkeb. Nah, biasa to. Dwagung Istri Bédawati ja ya né. Déwa Ratu, uling jam 1 mapayas. Méh, kayang jani sing suud masih. Yén iraga lén. Oh. Kalau maman waktu 5 menit pesu. Apan kéngkéné mayas masih nu kéto. Belentek potongan. Anu bén, yén ka mapayas iraga préntah, oh, kéné kuangan kéto kuangan. Da kéweh baneng iring nak kéné. Dwagung Istri. Berarti ajak moné nak nu inget kén drama. Déwa Ratu. Wau bén liu dingeh tiang nak paling. Kéngkén? Paling, oh, kadéné di Ksirarnawa ada drama. Apa? Ijo adané to di Ksirarnawa. Makere ngigel. Kengken? Terik mua malu. Pang sing maplilutan bungute. Apa? Kesir Arnawa kadén nyinasi makesir. Apa dan tuh? Wau, Bu, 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 paling tiang ngalih drama gitu kan. Ajan. Oh, mara liu nak tinggal cang gitu. Enggak, Mak. Mara, Bu, Bu, paling tiang ngalih drama mara bles gitu teka meluas. Mara bles gitu meluas. Iya, Dewa Ratu. Oh, Dewa Ratu, eh? Napa dingeh tiang meringkes. Oh, meringkes. Napa dingeh tiang meringkes, Men Dukuh, kata bener. Sajan, saut kencang ya bener-bener. Kengken, Bat, kengken, Bat. Napa man mante, kata tiang. Oh. Darpana ba tata ba. Kalih umah lima kén banjare. Ilang uling Bale Dangin. Paling banjare ngalih-ngalih bangken Men Dukuh ke. Ye, tau-tau. Samping tukadene dini jreja kene udah bungan jepun. Coba pikir to. Pocol nudok bungan jepun. Jani 15 tali ya kilo. Daya kan? Pada nak nu pidan di 100 tali, baik dijo ada. Dua dayane 15 tali, apa di diana nudok bungan jepun? Apa di mall ya ngadep apa di diana gitu? Ya kuda 15 tali ya. 15 tali. Rugi. Mak, mak yang ditu, ya kuda. Wih, sing ningeh orta. Don? Di Ubud nih, di Sayan gumi nih. Oh, gumi, gumi anu riko. Gumi Torres to. Torres to. Mon Dewa Ratu. Mak ya di Sayan ya kuda. 1 M. Aduh, yan paketo kasiram kemu jepun nah. Ya apa kemu? Aduh, glung, glung, glung. Jepun kan ngelah, jepun kan. Jepun kan, asli jepun. Kirim kemu. Nggih, yan 1 M. 1 M, 1 kilo. Punyane wah 5 pun kan. 5 pun di 1 M. 1 M. Aduh, temen. Tanah ben duang are. Nyi ngelah bungan jepun metatang sertifikat. Bokmu. Padahal nak saja bungan jepun di 1 M. Saja. Jepun. Oh, kena. Nah, ini kene nae. Man, man. Pertama yang tadi nak bajang adalah penampilan. Nah. Biar orang drama lansia. Lansia itu artinya? Lanjut usia. Tapi cang nyelekak dini sik generasi ini gitu. Pang misi masih ne muda ne. Mana nih basil nih generasi kene potong nih. Embe apen kene, kene masih titiang perintah atu. Engken. Kene kuangan bungut empos. Bes aja batak oren meli pupur kan sing metaguang amat ya. Men suba aja beli yang pupur. Apa? Pupur Sari Ayu. Apa Sari Ayu? Oren meli Sari Ayu, Sari Rapet beli angi jang. Monas bedang. Yang penting kan mesti sari. Beda fungsinya. Oh, yen Sari Ayu fungsine? Kumpulan sari-sari membuat diri paling cantik dan ayu. Kalau Sari Rapet? Kumpulan sari-sari membuat diri banyak empat. Aduh, yen ngene gedene kengkene ngempet. Tergantung ya perawatan. Ih, deketane cara Pragawati, eh. Lemon tea. Mimi, bengkok, bengkok. Apa tuh, apa, apa tuh? Napi, napi? Lemon tea. Eh, mara tinggal, eh. Wah, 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 apa? Wah. Lemedi. Bah. Ibu sing ten mau balik TV. Di TV apa tinggal? Lemon tea. Oh, lemon tea. Lemon. Lemon. Jeruk. Tea. Teh. Artine? Lemon tea. Kudiang? Teh rasa jeruk nipis. Kudiang to, kudiang? Setiap hari minum teh rasa jeruk nipis. Oh. Kene wadadene. Oh. Teh, teh rasa jeruk berubah, nipis. Berubah. Oh, berubah. Berubah sekat minum jeruk nipis, eh. Ah, man, man, berubah. Jeruke nipis-nipis, eh. Ah, yen Kordewo? Cang nebal-nebal aja. Apa perubahannya tuh? Artinya jeruk berubah. Adi bisa keto, Adi. Ye. Yen benane minum jeruk nika kan nipis. Kulitnya ketama tuh kayak gitu. Oh, bo. Yen kucit makan kulit debong, ngedena. Ngedena. Iraga kulit jeruk bakat dar kene badadine. Ngedena. Tapi sing kengken. Nggih. Angkal nih Bang Ranang, biar kudiang merawat deweke, tantangan hidup tuh besar sekali deh. Oh, sampun yen dadosan. Cang lak makita sing nganten sebenarnya. Doke tuara go. Nyanan kadung kelewatan nyen kalau ring rido go. Nih berpikir ya. Timpalé mara 6 bulan ngantén di pisaga. Engkén? Pidan fotoné cerit, cerit. Oh, cerit. Kéto. Oh, mun. Aduh, jani baplai-plai ya nang né. Mun dia baplai-plai lantas bapané kéngkén? Pidan bi Déwa Ratu di mara matunang né tepuk ba ya iraga sing ngajak tunang, ya ngajak tunang. Ah, engkén? Mesra luar biasa. Ah, mesranya? Déwa Ratu. Kéngkén mesrané? Teklik, kéto batis tanya. Adi Naya. Tunangané kéngkén? Né muani kéto batné. Apa di kata? Kéngkéné ajak ke pura ke maseti bareng-bareng, iya natad sandalné. Wih, ané muani natad? Ané lo ngaba pemuspan kéné nyincing ama. Hati-hati ya, kéto batné. Ah, apa kata? Amat to tresnané makilit. Tresna sekali. Bo ngantén, terus. Nggih. Basang gedé. Misi nyuun banten. Nggih. Masandal tinjek. Tapi kéto. Ya, ya, cara ogoh-ogoh nih, Don. Ah, nggih, boten. Tenang, nggih. Aduh, berarti sing sesuai. Cang sing percaya kena wani-wani. Oh. Di perlu pi manis, nyunyur manis. Inggih. Oh, ge nganten, kalian meceki kan asli. Aneh. Ya, Tinggal di tiang pro tugas nganten, nah, nika, oh, tugas nganten, intip can asli nganten. Oh, indang lemo sing ngelagaé ngintip nganten. Tengok dia apa intip lah. Unduk kéné, raga kan membantu ya. Nggih. Membersihkan kamar pengantin, begitu nyalana undangan, yu begaé karena timpal nganten to. Oh, berarti cara pembantu. Oh, pembantu. Kamar pengantin mah genep misi. Napi sih ya? Telepon, tape deck, sofa, Softex. Magenep misi gitu. Nggih, nggih. Kan ke kamar mandi misi. Woi. Ngudiang kamar pengantin misi kamar mandi? Ati bisa di kamar nih. Pangalung pengantin magupek. Nah, ngudiang bisa magamah tukang. Pak Onceng, Pak Onceng, Pak Onceng, Pak Onceng. Bukan magamah. Begitu dasang. Nggih. Pas sedang anu tuh dompet kat abo kamu. Tahu-tahu jag hilang dompetnya. Inget man bersih-bersih di ruang pengantin. Nggih. Bakat kamu yang pas bawa pengantin sedang di kamar mandi. Begitu. Tinggal ya serio, serio gitu. Manus bener jak dua gitu. Oh, berarti man kesempatan kamu maling-maling dompet. Oh, betul. Baru kebet tanlong na dompet yang selap. Begitu, iki enak. Macelep yang tanlong. Oh. Ya macelep tanlong. Pengantin ngebles di kamar mandi. Aja dua. Aman ngangon, dan ngangon pakaian biasa. Pengantin besul di kamar mandi. Ah, betul. Tahu dia langsung menék ranyang. Begitu? Cang nu tanlong ayo. Kengkeng cara ngendot cang sing bani. Begitu menék ranyang langsung merayu, merayu. Tak, kengkeng mata yang lentik. Siapakah yang punya? Kita buat nenek mandi. Saut elo. Kengkeng. Aduh, jaja milik abang. Ati keto ati mungkin ati. Beriku ya gelut kita ada. Oh, sing nyidang bernapas. Oh, sing ngenu-ngenu nah. Ah, wadat. Gunung Agung dan Gunung Batur. Siapa yang punya? Berpikir cang tanah. Adi ngapa Gunung Agung, Gunung Batur? Oh, kengken maksud nganten ngapa Gunung Agung Batur? Oh. Kebit encang uli seprai itu. Oh, engken. Oh, ternyata nih orang. Adi Gunung Agung. Gunung Agung, Gunung Batur berarti nyonyone kan lantangannya ya. Gunung Agung. Gunung Agung sih, Gunung Batur sih, sih gitu. Ah, tak mulak edok konen juang cara gunung data-data oke juang kono ilih nyonyone. Ayo. Kodong kita orang ngenu-ngenu boleh mana mirip. Nah, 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 ngenu nang nih. Dompet ini siapakah yang punya? Cang, itu cang anu. Pesu jauh lek anu. Sangkala. Sangkala ken. Dompet misi wako. Lombo ya tuh kan urus sekato yang Roma. Bakal mau kita sing nganten tiba ngelah panak ben. Nah. Awalnya apa bedanya panak lo jak panak wani? Pecuru bayi. Yén pecuru bayi, hah? Yén panak muani berarti ngaba keto. Ah, keto. Nah, ngaba tabio, ngaba tabio. Yén ané lo ngaba cobek. Sing. Menapi? Yén pecuru cenik nih, Ti. Yén panak lo tuh paling banteng uli mara lekad. Tiban tengah ge menyonyo bebelas. Oh. Nah, iya, lo tuh. Yén panak muani? Kanti ogel gigene nu lagi. Itu perbedaan tuh. Oh, yén begitu ngadén ngelah panak muani. Ah, tuh, bos sangka jani bos kene. Sebenarnya yang kan masemeton ngajak dua, imbok yang na sayang. sajan kén ya. Nika sampun, man-man mangkin Cokor I Déwa sampun wénten manggih ring Ida Raka. Uling, uling ada sing pelih, uling limang dina sané mbok yang sing taén panggih. Nak biasané salba mbok yang ka salon, yang ajak ka salon. Men mangkin menawi ring gedongan menawi ten. Ijo ya ibun yang ini nah. Ah, jani kéné ban, adéné ibu tak. Nah, Ida Ibun Cokor Déwa takénang. Jo sebenarnya mbok yang ini. Yang san titiang menak Ida Ibun Cokor. Bareng, bareng. Nggih, nggih.